Alright, guys. Ese susi·jok. Maikai agangen, mikkaora man·dikaro. Hello everyone, welcome back to my new video. Ripengrang, namtokengama na·songra? Anga ka·donga, na·simang gimikan namenggen, anga bebe ra·a, dakemna da·ode anga dikdiksa ong·katangenga, nanganani gimin. Uachi dada Kimo okamatenga. Ak·Kimo, Kimo Vlogs mo. Na·song nina gita man·gen bini channel-koba. Bimingba rogija ro·otaha. Angaba busy ong·a, biaba busy ong·a dakemna mo. Dakemnade da·osa anga ong·katangenga nokoni room-oni. Au. Na·song angni channel-ko ta·rake 40,000 subscribe gapatbo, 40,000 subscribe gapna bang·jaengaha. Anga ka·donga na·song ta·rake 40,000 subscribe gapatgen anga bebe ra·a ripengrang. Bike-ba su·galkuja angade, bike su·galna nangachim. Ka·sinsin su·galaigenok. Solde anga ta·rake re·na nangenga. Petrol chipkuja anga mijani maiba saloni mija anga Assamchi re·anga, Assamchini anga 1,000ni chipa, dakemde, hoe, 1,000ni chipajokona, unonikon chiptaikujamo ripengrang. Petrol cha·a ia bike-de dakpile. Salnaba suk ong·ajokona mo power-ni kri. Dominar-na bate cha·a iade. Dominar-ba cha·ade cha·a indiba, ia baksa compare ka·a ong·ode Dominar-de mamingan ong·srangjamo. Iade cha·wakwaka ine agana man·a ukode. Da·ode anga maiba ua camera-ni extension maibagipa mount-ko oke donbaha, oke donbaemina, kan·dikemna da·alde setup ka·a, asole mija angni video ka·giparango view on·titi problem ong·amo camera angle. Una. Anga ka·donga da·alde namgen ine anga chanchia indiba, iako teka ong·ara nikachimro indiba da·alde nikpangpiljaenga. Name iano screen-o nie nie re·na man·achim indiba da·alde nikja. Petrol-kora tango chipaigenokon da·ode chulikugen, maiba stick ge·sade dongkuenga. Da·ode cha·ani ra·emingna joljol re·chengenok, biko anga cha ritsonade aganataha. Cha ritatoa aro bini cha ritaba. Da·alni vlog-de ian gipinchi re·anga dongjawa. Ian, iano anga bichi anga ong·aigen. Indiba tong·saon stop ka·aigenok video-kode mo, anga bichina sokongakode mesokatjawaha. Koba pangna su·gale jakkalosa sile nika da·ningmo. Anga su·galade su·galjringaenga da·ode. Ian mijalde su·galja, mijalni salsao su·gala. R15 V4-ko namnikbatama, ma ua Duke 250-ko namnikbata na·songara, ripengrang? Chanchia, iakoba na·song namnikaigenkon. Da·ora asole skul jokani somai ong·ani gimin jam ong·enga. But anyway, traffic rule-kode angaba pe·na siktaija. Traffic rule-ko pe·a ong·a ong·ode namja nomo. Mikka wabaenga, mikka. Traffic-ba ong·enga, mikkaba waenga. Mikkade indiba bang·e waja. Shillong dakaijokde, Turaba da·ora traffic ong·an mo. Shillong-ode traffic ong·an bilonga, driver gitalrangde garirangkode neng·nikaigen. Aroba dakpile uprarasa Shillong-ora mo. Uprara ong·ani gimin traffic ong·a ong·oba salna driver gitalrangde neng·nikaigenro. Na·song baksa golpo rongjaen angade betbetnan man·pilangjaengaha. YouTube-oba angade video upload ka·an dongjaenga da·ning da·ode mo, ripengrang. Maiba trading ka·emina busy ong·emingnan maiba jaenga, ka·naba man·pajaenga ripengrang. Na·song support ka·na sika ong·ode support ka·angaibojok. Video upload ka·naba alsiaha ine na·song chanchia ong·ode na·song sajok. Mikka waenga, lens ripakatachim anga. Aha. Mikka waora sera bera ming. Angara mikka wajako inesa chanchipaachim. Ianikon pack ka·e ra·aigenok. Fried rice? Packing ha? हाँ। और chicken pakora half. थोड़ा जल्दी होगा क्या दादा? हाँ? Dakemnade anga ianiko da·o cha·ani ra·enga. Angade ian pangnan iniko cha·ronga. Manede ianon cha·aniba namkala fried rice, chicken pakora. Ian petrol pump opposite. Na·songba iba ong·ode ianiko cha·bo. Mikka waenga. Alright, guys. Ese sushi jok. Rangnan da·ora man·dikjok asolde maiba ni a·sel ua. Ora man·dikaro ua. Maike agangen, mikka waora man·dikaro. Jeba ong·bo, da·ode ra·manjok. Ka·sinsin re·na nanggnok ade ong·jaode plastic chotbakaigen. Asolde angara ki·sangni mudguard-ko gimikkon okrong ronga sajokro. Number plate mangmangko donimingna. Ianasa mikka waode angade katam ong·aigen, sera bera ong·aigenok. Iano anga bike tarianga iano. Angade bike-naba chain lube ka·naba nangachim. Gualjok. Asolde maiba bike-o maiba engahade chain dry ong·aha. Jam ong·simaia junction donggipaode. Angaba overtake ka·jawaha. Rule is rule mo. Au, ka·sachakamo police-rangnaba dakpile bisongba traffic-o kosto ong·enga da·nang. Angade ian onede jakrai aigenok dakemnade. Video-kode ia tong·son bon·atangaigenok. Bon·atanganima, bon·atangjanima tangsa ma·sigenok mo. Asolde bini nok sokna chel·ade chel·kuenga. I'm so tired, bro. इतना थक चुका है मैं। क्या ही बताऊँ। Finally, traffic से बच गया मैं। Jokaha anga da·ode traffic-one. Dakemnade. Video-de ro·ba kal·enggenok deba angara betbeta komis ka·amo. Deba camera angle nama ong·ode upload ka·gen, namja ong·ode upload ka·jawa donaigen ha de iakode. Donaigen manede delete ka·e galataigenok clips-ko. Gari heat ong·aha ka·sini ianigimin. KTM-rangde nike ka·sini ong·a ong·ode engine heat ong·aia ripengrang. Maina noba ta·rake ong·ode indiba maiba aro indiba ka·sini ong·a ong·ode engine direct heat ong·aigen. Na·song bebe ra·ja ong·ode try ka·e niaibo gipin bike-rangde indike ong·jadiba. Ta·rake ong·ode engine heat ong·gipaan direct AC off ong·angpilaigen deba, na·a ka·sini ong·ode dakpile heat ong·a. Manderang KTM-kora heating issue ong·a ine agana. Ripengrang nikemna da·ode anga waljok, walosa re·bapilenga. Ua maibachini mo, ada Kimoni nokchini dakemnade salgimik bini nokchin. Da·o bini momo on·ako cha·emingna ibaengjok. Dakemnade ua plastic-ko ra·baenga maiba galani bostusajok uade. Ramao galnara man·dikamo. Sera bera maina andakarangko ranta ka·jao namanigimin. Dakarangko ranta ka·jao nama. Una ra·baenga anga uchi noktangchi so·e galaigenokmo dustbin-ba dongja ramao. Da·ode anga uan Hawakhana petrol pump sokaha. Gimde da·alni video-de darangchi gipin biaprangchi re·angaba dongjamo ripengrang. Uan Ho ho. Dakemde ripengrang da·alni video-kode ianon bon·ataigenok. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Re·bagipa ge·gipin video grongtaina andal mitikba bon·ataigenok. Dakemnade na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina. Bye bye.